ولو كره المشركون ولو كره المنافقون. أما بعد، وأصلي وأسلم على النبي خير البشر سيدنا ومولانا محمد نور الأنوار وزير الأزهار وتغياث الأغيار ومفتاح باب اليسار، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. فاتقوا الله فاتقوا الله فاتقوا الله يا عباد الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Selamat merayakan Hari Raya Idul Adha 1446 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. معاشر المسلمين رحمكم الله، أن يومكم هذا يوم عظمه الله وشرفه، فعظموا حق التعظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عظم وشرفه فإنها علامة لصراط مطاياكم. فإذا صعد الخطيب المنبر فاستمعوا خبر يوم عيد الأضحى رحمكم الله. فاستمعوا خبر يوم عيد الأضحى رحمكم الله. فاستمعوا خبر يوم عيد الأضحى رحمكم الله. Artinya, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah bahwasanya hari ini adalah hari yang agung, karena Allah Subhanahu wa taala memuliakannya. Maka muliakan hari ini dengan penuh pengagungan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, besarkanlah kurban-kurban kalian, karena sesungguhnya ia akan menjadi tunggangan di jembatan Shiratal Mustaqim. Dan apabila khatib telah naik mimbar, dengarkanlah. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kalian. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina Maulana Muhammad. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعنده هزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين،
قيوم السماوات والأراضين مدبر الخلائق أجمعين باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بدلائل القطعية وواضحة البراهين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون. أما بعد، وأصلي وأسلم على النبي خير البشر سيدنا ومولانا محمد نور الأنوار وزير الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. فاتقوا الله فاتقوا الله فاتقوا الله يا عباد الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. معاشر المسلمين والمسلمات، jamaah salat Idul Adha yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah senantiasa selalu kita bersyukur atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita. Sehingga dengan nikmat tersebut Allah Subhanahu wa taala berikan usia yang panjang kepada kita. Dengan usia yang panjang dan dibaluti kesehatan, kita dapat berjumpa kembali di hari yang penuh mulia, di hari yang agung, di hari yang istimewa, di bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu bulan Zulhijjah. Di bulan ini sebagian daripada saudara-saudara kita yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan ibadah haji menuju ke Baitullah. Kita berharap mudah-mudahan haji yang mereka lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka kembali ke rumah mereka, ke tanah air ini dalam keadaan hajinya makbul. Hajinya haji yang diterima oleh Allah. Dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa-doanya diijabah oleh Allah. Dan kita berharap semoga kita yang belum pernah melaksanakan ibadah haji, Allah Subhanahu wa taala berikan kemampuan, kemudahan, kelapangan hingga kita mampu untuk melaksanakan ibadah haji tersebut. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, kemarin kita saksikan di berbagai macam media sosial, kita melihat saudara-saudara kita yang melaksanakan ibadah haji. Mereka berkumpul di Arafah dengan satu tujuan, tidak ada lain dan tidak bukan menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika mereka keluar dari rumahnya memakai pakaian yang indah, berpenampilan yang elok dan cantik serta rupawan, namun ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan mereka untuk berkumpul di padang Arafah, pakaian yang mereka pakai yang indah tersebut dilepas. Pakaian yang mahal tidak berguna bagi mereka. Mereka hanya memakai bagi laki-lakinya 2 helai kain ihram yang berwarna putih. Tidak ada lain dan tidak bukan. Itu melambangkan dan menunjukkan serta mengajarkan kepada kita bahwa tatkala kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala kelak, pakaian yang kita pakai, pakaian yang dengannya kita menjadi sombong,
Pakaian yang dengannya kita menjadi angkuh akan dilepas, saudara. Tidak akan dibawa di hadapan Allah. Yang dibawa di hadapan Allah hanyalah kain putih yang membaluti itu. Kita diingatkan oleh kematian oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya kita takjub dengan berkumpulnya manusia yang begitu banyak di Arafah, namun kita tidak mengambil iktibar bahwa seluruh apa yang kita lihat di alam semesta ini tidak ada lain dan tidak bukan adalah pelajaran datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, "Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq." Kami akan perlihatkan kepada mereka apa yang Allah lihatkan, keagungan Allah, kebesaran Allah, pelajaran yang datangnya dari Allah. Melalui apa? Bil afaq, di alam semesta ini, wa fi anfusihim, dan di dalam diri mereka, hatta yatabayyana lahum, sehingga jelas bagi mereka apa yang Allah cantumkan di dalam Al-Qur'an, apa yang Allah peringatkan di dalam Al-Quran, apa yang Allah Subhanahu wa taala sampaikan di dalam Al-Quran, annahul haq, sesungguhnya itu semua adalah benar. Agar kita mengimani Al-Quran dengan sesungguh-sungguhnya, menjadikan Al-Quran sebagai pedoman di dalam kehidupan kita, ibadallah. Ketika kita menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidup kita, maka kita akan bahagia di dunia dan kita akan bahagia di akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dan kita ibadallah yang tidak dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, belum dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan ibadah haji di Makkah Al-Mukarramah. Di sini kita melaksanakan sholat Idul Adha berjamaah dan kita mendengarkan khutbah yang mana kebanyakan daripada khatib ketika berada di bulan Dzulhijjah, khutbah-khutbahnya akan menjelaskan kepada kita, menceritakan kepada kita tentang sosok manusia mulia, Halilullah, orang yang paling dicintai oleh Allah, orang yang senantiasa mencintai Allah, orang yang berkorban untuk Allah, orang yang melakukan segala sesuatu atas perintah Allah. Tidak ada lain dan tidak bukan adalah Nabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi afdhalus salatu wassalam. Karena kisah-kisah para nabi, kisah-kisah para rasul yang Allah Subhanahu wa taala kisahkan di dalam Al-Qur'an, itu semua untuk kita ambil pelajaran. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Yusuf memberitahukan kepada kita, laqad kana fi qasasihim ibratan liulil albab. Sungguh di dalam kisah-kisah mereka para anbiya, di dalam kisah-kisah mereka para rasul, ada pelajaran yang sangat berharga bagi siapa? Ulil albab, orang yang memiliki hati sanubari yang jernih, orang yang memiliki keimanan yang besar. Ketika seseorang memiliki keimanan yang besar kepada Allah, maka dia akan gali cerita para nabi, cerita para rasul, untuk memperkuat keimanannya, untuk memantapkan keyakinannya, sehingga dia tidak ragu akan apa yang telah Allah janjikan kepada diri. Ibadallah, kisah Nabi Ibrahim sungguh sangat menakjubkan. Puluhan tahun Nabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi afdhalus salatu wassalam meminta kepada Allah dengan permintaan yang begitu dahsyat. Bukan 5 tahun,
Bukan 10 tahun, puluhan tahun. Nabi Ibrahim meminta kepada Allah dengan sungguh-sungguh. Apa permintaannya Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim tidak minta jabatan, saudara. Nabi Ibrahim tidak meminta kekayaan harta dunia, saudara. Yang Nabi Ibrahim minta adalah sesuatu hal yang dapat menyelamatkannya di dunia dan dapat menyelamatkannya di akhirat, yang menjadikannya bangga di dunia dan bangga di akhirat, yang menjadi investasi terbesarnya untuk menghadap kepada Allah. Apa doanya Nabi Ibrahim? Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Setiap malam Nabi Ibrahim panjatkan itu doa. Nabi Ibrahim meminta kepada Allah, Rabbi, wahai Tuhanku, anugerahkan kepadaku anak yang soleh. Bukan 10 tahun, bukan 15 tahun, puluhan tahun. Nabi Ibrahim dalam satu riwayat dikatakan mendapatkan pengkabulan doanya oleh Allah itu di usia Nabi Ibrahim 90 tahun. 90 tahun, puluhan tahun Nabi Ibrahim bermunajat. Ini mengajarkan kepada kita berapa banyak saudara-saudara kita yang berumah tangga. Ada yang 3 tahun, ada yang 4 tahun, ada yang 5 tahun, ada yang 10 tahun. Belum Allah berikan keturunan, belum Allah berikan momongan. Jangan pernah putus asa. Teruslah ketuk pintu rahmat Allah. Teruslah bermunajat kepada Allah. Teruslah berdoa kepada Allah. Sebagaimana Nabi Ibrahim menyontohkan tidak pernah putus asa, saudara. Sepanjang malamnya Nabi Ibrahim meminta kepada Allah dengan doa yang begitu indah. Rabbi habli minas salihin. Jangan putus asa kepada Allah. Karena Nabi Ibrahim tahu Allah perintahkan kita berdoa. Ud'uni astajib lakum. Berdoa, minta kalian kepadaku, maka pasti akan aku kabulkan. Datang kepada Allah. Setelah kita melakukan berbagai macam perobatan namun tidak juga menghasilkan buah, maka datang kepada Allah. Orang yang datang kepada Allah tidak akan pernah sia-sia. Orang yang datang kepada Allah dengan sungguh-sungguh tidak akan pernah kecewa ibadallah. Allah pasti akan mengabulkan permintaan kita. Tetapi tatkala kita tinggalkan Allah, kita jauhkan diri kita dari Allah, maka yang kita dapat adalah kekecewaan. Itu ibrah yang pertama yang luar biasa dari kisah Nabi Ibrahim mengajarkan kepada kita. Ibrah yang kedua apa? Nabi Ibrahim meminta kepada Allah bukan anak yang pandai komputer, bukan anak yang pandai berbahasa Inggris, bukan anak yang pandai dengan berbagai macam ilmu dunia, tapi Nabi Ibrahim meminta kepada Allah, Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, berikan saya keturunan yang soleh. Kenapa? Karena keturunan yang soleh inilah yang dapat menyelamatkan orang tuanya tatkala orang tuanya dimasukkan ke dalam liang lahatnya. Sebagaimana baginda Nabi Muhammad SAW, beliau menyatakan, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a 'amaluhu illa min salas." Tatkala anak Adam meninggal dunia, maka terputus semua amalnya kecuali 3 perkara. Sadaqatun jariyah, ilmu yang tabi'u bihi, waladun salih yad'u lahu. Sedekah yang dia berikan karena Allah, ilmu yang bermanfaat, dan yang terakhir anak yang soleh yang mendoakannya. Maka anak soleh inilah investasi kita, saudara. Berapa banyak orang bangga, saya punya investasi emas sekian gram, saya punya investasi tanah sekian hektar, tapi anakmu bagaimana? Hartamu gak bermanfaat, saudara. Emasmu gak bermanfaat tatkala kau berada di liang lahat. Yang mendatangkan manfaat untukmu adalah anakmu.
ingat atau tidak dengan engkau, mendoakanmu atau tidak, mengirimkan Al-Fatihah, Yasin, Tahlil dan sebagainya atau tidak. Berapa banyak anak yang lupa kapan orang tuanya meninggal. Berapa banyak anak yang lupa di mana makam ayahnya dan ibunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oleh karenanya Nabi Ibrahim mengajarkan kepada kita meminta Rabbi habli minal salihin. Ya Allah, berikan kepada kami keturunan yang saleh. Ketika Nabi Ibrahim meminta, Allah kabulkan apa yang terjadi. Allah berikan Nabi Ismail dan Nabi Ishak yang membanggakan hati Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ismail sudah mulai dewasa dan Allah meminta Nabi Ibrahim untuk mengorbankan anaknya yang dia cintakan. Falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya, wahai anakku, aku tadi malam mimpi aku menyembelih engkau. Nabi Ismail bertanya kepada ayahnya, ya ayah, ya abati, wahai ayahku, apakah itu perintah dari Allah? Maka Nabi Ibrahim mengatakan, ya, itu perintah dari Allah. Apa jawabnya Nabi Ismail? Nabi Ismail tidak ragu, Nabi Ismail tidak gentar. Nabi Ismail mengatakan, ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minal sabirin. Wahai ayah, lakukan. Jangan pernah gentar wahai ayah. Lakukan. Kalau itu perintah Allah, lakukan wahai ayah. Maka engkau akan mendapati aku termasuk golongan orang-orang yang sabar nanti di akhirat. Apa jawabnya Nabi Ibrahim tatkala mendengarkan ucapan dari anaknya yang mengagetkan? Maka Nabi Ibrahim mengatakan, ni'mal walad anta bi amrillah. Sebaik-baiknya anak engkau wahai Ismail di dalam menjalankan perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya ya ibadallah, dalam momentum yang mulia ini mari kita jadikan anak-anak kita anak-anak yang soleh, dan teruslah kita berdoa untuk anak kita agar anak kita menjadi anak yang soleh dan soleha, anak yang membanggakan orang tua, anak yang terlepas dari perzinahan, anak yang terlepas dari narkoba, anak yang terlepas dari pergaulan-pergaulan yang merusak citra nama keluarga, anak-anak yang menjadikan anak-anak yang senantiasa selalu menghidupkan hari-harinya di dalam masjid, anak-anak yang senang dengan Al-Quran, anak-anak senang dengan ilmu agama, anak-anak yang berbakti kepada orang tuanya. Kita doakan anak-anak kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah jadikan anak-anak kita anak-anak yang saleh dan salehah. Ya Allah, di hari yang penuh barakah ini, di tempat yang mulia, yang tatkala kami berdoa takkan pernah Engkau menolaknya ya Allah. Ya Allah, anak-anak kami yang malas sholat, anak-anak kami yang enggan turun ke masjid, anak-anak kami yang malas menuntut ilmu, maka rubahlah sifatnya ya Allah. Jadikan anak-anak kami anak-anak yang soleh ya Allah, anak-anak yang rajin ke masjid ya Allah, anak yang senantiasa selalu senang dengan ilmu agama ya Allah, anak yang bergaul dengan ulama, anak yang memiliki cita-citanya akhirat, anak yang memiliki cita-citanya birrul walidain, berbakti kepada orang tuanya, anak-anak yang menjadikan kami bangga di dunia dan kami bangga di akhirat ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Allah, terimalah ibadah kami ya Allah, terimalah kurban kami ya Allah, terimalah seluruh pengorbanan kami di dunia ini ya Allah, baik yang nampak ataupun yang tidak nampak, baik yang ikhlas ataupun yang tidak ikhlas. Ya Allah, setiap pengorbanan takkan pernah Engkau sia-siakan, maka jangan pernah Engkau sia-siakan pengorbanan kami ya Arhamar Rahimin. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum tuflihun.
إن أحسن الكلام كلام الله المالك الأعلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي الخسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ودخلنا مولانا محمد واجعلنا من خيار أمته ومن أهل الشفاعة برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعسيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي لا تحصى مواهب ولا تنفذ عجائب ولا تهزر بالزمن دون الزمان. نحمده حمدا من أعطي فسكر ونصلي ونسلم على النبي خير البشر وعلى آله وأصحابه وصحبه الغرر. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بواسطة رب العالمين وحبيب سيد الأنبياء والمرسلين وواسف الأولياء والعلماء الصالحين فاتقوا الله فاتقوا الله فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم تفلحون. ثم صلوا وسلم على نبيكم المصطفى امتثالا لأمر الله سبحانه وتعالى حيث قال في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نور الأنوار وزير الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله وعن ذكر العالمين إلى يوم الدين. وارض اللهم عن صاحب الصافي وخالفة على التحقيق آمر المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وعن صاحب المحراب الناتج بالسواء الفاروق الأواب آمر المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعن النور جامع القرآن من استحيت منه الملائكة الرحمن آمر المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وعن زوج البدر وابن أبي الرسول رزق بن غالب آمر المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وعن جميع أصحاب رسول الله أجمعين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصرنا وانصر الإسلام والمجاهدين في سائر البلدان خصوصا في فلسطين. اللهم اخلق الكفارة والمشركين. اللهم سدد سبلهم. اللهم فرج جمعهم. اللهم بلغ عددهم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يشارك في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خلف امرك وعصاك. اللهم ارزقنا رزقا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا يا ارحم الراحمين. اللهم ارزقنا زياره مكه والمدينه. اللهم ارزقنا زياره مكه والمدينه. اللهم ثبت اقدامنا على الايمان والاسلام واليقين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. عباد الله ان الله يأمركم بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله
Allah